Applejack kako se natječe na Appleusa rodeu? Totalno! Ovo mjesto je rudnik slatkih biljega. Tu je trčanje oko bačvi, bacanje lasa, rodeo cirkus, utrka s preponama. Ako se prijavimo na neko od natjecanja, sve tri bismo mogle sići s vlaka u Ponyvillu sa slatkim biljezima na butinama. Baš bi mi bačvica lijepo pasala. A meni laso. Nisam sigurna. Ta natjecanja mi se čine opasna. Ko ne riskira, ne profitira. U redu, Pony, slušajte sad. Moramo dobro štititi ovaj današnji rodeo, zato budite na oprezu. Hoću da onaj drski zlikovac zna da mi mislimo ozbiljno. Nadam se da nije nešto loše. Revija slatkih biljega i drski zlikovci. Pa ovo bi nam mogao biti najbolji rodeo u životu. Da, idemo! Moj mali poni, moj mali poni, kako biti pravi prijatelj. Moj mali poni, čaroviju trebamo svi, u avanturi svako će s nama sad uživati. Širi ljubav, važno je, nek lijepe želje svima stvare. Moj mali poni, mi smo uvijek pravi prijatelji. Rođakinja! Bravo, Applejack! Već 100 godina se nisam natjecala. Svi rodeji oko Ponyvilla iz nekog su razloga zatvoreni. Pa onda ti se isplatilo što imaš ozlijeđenog rođaka u Appleusi, zar ne? Samo te hoću dostojno zamijeniti, Brayburn. Ako nastaviš ovako, ja ostajem bez posla. Oprosti. Čuj, gdje mi je sestra s prijateljicama? Baš sam se zagledao u tebe, pa sam valjda... Obećao si paziti na curice. Kako da se fokusiram na trening ako se ne mogu... Evo ih! Gdje sam ih i ostavio? Pa nemoj se ljutiti. Au! Moja noga! Kako me boli, joj! Ne smijete samo tako odlutati, čujete? Rodeo nije dječje igralište. Oprosti, Applejack, nećemo nikad više. Ali, kad smo kod rodea, što bi ti rekla na to da se osvajačice i ja prijavimo za natjecanje u jednoj maloj igri ili 3? Pazite! Koji vrabac se dogodio? Jeste dobro, cure? Aha. Tako mi svega. Ti bokca. Što je to bilo, šerife? Je li to on? Nema sumnje. To je Troubleshoes. Je li istina? Je li Troubleshoes ovdje? Ne mislite valjda zatvoriti rodeo, jeli? Čekajte! Sazvao sam sastanak, ne seljačku bunu. Kao što mnogi od vas znaju, Rode u Ekvestriji u zadnje vrijeme svojim zlodjelima opsjedao zloglašeni odmetnik. Razbacao je sve bače na Hill City rodeu. Jedna mi je skoro skazala tetu. To je ništa! Sabotirao je ograde na boksovima na Pinto Creek rodeu, što je izazvalo takav stampedo da su otkazali cijelo događanje. Mir! Istina je, imali smo i mi jutros incident na našem Appleusa rodeu. Bale sjena srušile su se na ove 3 malene ždrebice. Osobno sam pregledao stope i to je bio Troubleshoes, o da. Mislim da i mi trebamo otkazati rodeo kao i svi drugi. A svega mi dosta je bilo ovoga. Pojačat ćemo ophodnje. Ovaj rodeo se nastavlja. Appleusa se neće dati preprašiti. To je
je dobro čuti. Nego, Applejack, u vezi s onim našim natjecanjem na rodeu... Nemoj nas slati doma, nije fair! Dosta je cviljenja. Ne možete biti ovdje dok gradom hara neki odmetnik. Možda bih i ja trebala odustati i poći s vama. Ne, nipošto! Ovaj je rodeo važan za Appleloosu, a s tobom imamo ozbiljnu šansu za pobjedu! Ajde sad, vrati se trenirati i ne brini se za curice! Ne ispuštam ih iz vida! Jeste čule? Ne ispuštam vas iz vida! Rekli smo da nećemo opet odlutati. Ovo nije lutanje, znamo točno kamo idemo, naći Troubleshoesa. Ali nije li on strašni zločinac? A samo ga trebamo naći, ne zarobiti. To neka radi šerif. Ako je on u zatvoru, mi se možemo natjecati, a to znači slatke biljege! Najgora ideja ikad. Još jedan veliki trak opita. Ima li koja od vas ideju gdje smo? Možda se trebamo vratiti i probati kasnije. Hajde, prije nego izgubimo trag. Dajte, jako smo daleko. Bolje da se vratimo. Kiša je sve jača, Apple Bloom. Vratit ćemo se sutra. Možda ste u pravu. I kako da se sad vratimo? Hoćeš reći da ne znaš? Svaka čast! Znam da nam za sutrašnji rodeo treba blata, ali bilo bi lijepo da su najavili ovu kišu. Briburn, gdje su curice? Što? Sad ste gotovi. Šerife Silvestar, u pomoć! Nestala mi je sestra i njene prijateljice! Posvuda sam tražio, nigdje im nema traga! To je sigurno Troubleshoes! Čekaj sad, lakše malo. Troubleshoes bi napravio svakakve gluposti, ali tako što ne. Stvarno ste sigurni u to? Hajdemo, svi u pateru! Jesi sigurna u ovu skutalu? Mislila sam da jesam, ali više nisam. Znači, ja sam odgovorna što smo totalno zalutale. Može li gore od ovoga? Moramo se maknuti s kiše. Ko zna koliko će još oluja trajati? Gledajte! Izgleda napušteno. Ajmo vidjeti može li se unutra zagrijati. Hej, jesi dobro? Jesam. Nismo mislili ništa loše, samo smo se maknule s kiše. Bilo je toplo jabukovače na peći, više je nema. Neću ustati da vas pozdravim, nepristojno znam, ali kao što vidite spriječen sam objektivnim nesretnim okolnostima. Nemam sreće, što ćete? Jesi li ti Troubleshoes? Taj sam. Što si naumila? Odvezat ću ga.
smiješ to raditi, to je Troubleshoes. A, ne čini se opasan. Naravno, gosti mi naiđu kad nemam kolača za ponuditi. Nikad kraja zloj sreći kod starog Troubleshoesa. Tipično, nesreća nikad ne ide sama. Jesi li siguran da je nesreća? Čini se da si ti ipak malo... nespretan? Reci to Butini. Obrnuta potkovica, zla sreća. Prati me kud god idem kao krpa za krpu. Bolje vam je da odete dok se nije ulovilo i na vas. Ajmo on, ozite. Idite odavde. Mi ne znamo put natrag do Appleluse. A naravno ja znam. Tko bi rekao, moj sretan dan. Baš lijepo od njega što nam ovako pomaže. Pa da, što ako nas otprati do Appleluse i šerif ga uhiti? Ako za to dobijem slatki biljeg, bit će mi žao kad god ga pogledam. Čuj me, Troubleshoes, možda bi bilo dobro da nas ne vodiš skroz do Appleluse. Šerif iz nekog razloga misli da si ti zli odmetnik koji želi uništiti rodeo. Opet moja loša sreća. Ali, je li to istina? Volite li priče? Opet loša sreća. Nadao sam se da ih ne volite. Kad sam bio ždrebe, htio sam biti zvijezda rodeo u svom kraju. Ali nekako nisam imao dara. Vježbao sam i vježbao. I napokon skupio hrabrost za audiciju za rodeo školu. Usred nastupa osjetio sam da sam na pravom putu. A onda odjednom na Butini se pojavi slatki biljeg. Još se sjećam kako su se suci smijali. Točku nisam ni završio. Postalo mi je jasno da je zla sreća moja sudbina. Ali ljubav za rodeo me nikad nije pustila. Nisam ga prestao voljeti. Pa bih se ušuljao i gledao. Ali naravno, zla sreća me nije napuštala. Tako mi je valjda bilo suđeno. Jadni Troubleshoes, ne mogu vjerovati da su mu se ti zli suci smijali. Zar ne shvaćaš? Nisu se smijali njemu, nego su uživali u nastupu. Što želiš reći? Razmisli, da smo vidjeli rodeo klauna da izvodi ono što je on izveo u kolibi, oduševile bismo se. Imaš pravo, još može nastupati na rodeo, samo na drugačiji način. Znači cijelo vrijeme je krivo shvaćao svoj slatki biljeg. To nije zla sreća, nego... Jesam te! Moja zla sreća. Troubleshoes, uhićen si! Zbog uništavanja imovine i remećenja mira dobrih ljubitelja rodea u Ekvestriji. Da ne spominjem otmicu djece i posvemašnji kaos. Stanite! Brayburn, skloni curice na sigurno. Ma čekaj! Ne, slušaj, Applejack! Ne! Ali Troubleshoes nije zlikovac kao što svi misle. Ludice, što vas je spopalo? Zašto mu hoćete pomoći da pobjegne iz zatvora kad je on bio taj koji vas je oteo? Ako nemate ništa protiv, odoh ja pobjediti u slaganju bala sjena u vis. Applejack? Pa bar odavde imam pogled na dijelić zbivanja na rodeu. A naravno. Joj, daj, dosta više Troubleshoes, ponestaje mi madraca! Ajde, šerife, propustit ćete natjecanje u slaganju sjena. Ti bokca, već su počeli? Troubleshoes, vadimo te iz zatvora
zatvora! Nema potrebe. I odavde sasvim dobro čujem i vidim rodeo. Ali smislile smo plan da ostvariš svoj san. Čekajte malo, ja sam slavni zlikovac. Kako to mislite ubaciti me u rodeo? Ti to možeš! I kako izgledam? Ajmo, poni, slažite te bale! To bravo! Hajde, Troubleshoes, sad si ti! Kako to? Možda izgledam kao rodeo klaun, ali ja to nisam. Krivo si doživljavao svoj slatki biljeg. Troubleshoes, ti si rođeni zabavljač. Imaš talent za nasmijavanje drugih, zar ne? Ali moj slatki biljeg je obrnuta potkovica, a ona znači lošu sreću. Ovisi kako gledaš na stvar. Oduvijek si htio sudjelovati na rodeu. Pa sad imaš priliku. Hajde! Tu ste! Što kažeš na svoju sestru, ha? Da, super si. Otkad to vas zanimaju rodeo klauni? Pusti me na miru, slatki bilježe. Stani, daj da skoči kroz obruč! Pa daj! Najbolji rodeo klaun kojeg sam vidjela! Troubleshoes! Koji vrabac? Pobjegao je iz zatvora! Želi nam uništiti rodeo! Zgrabite ga! Čekajte, on nije ono što mislite. Maknite se, djevojke! Taj ide natrag u zatvor! Ali on nije htio uništavati rodea. To su bile slučajnosti. Sweetie Belle, o čemu ti to govoriš? Troubleshoes ima dar za nasmijavanje ponija. On je možda najbolji rodeo klaun kojeg sam vidjela. To je istina. Smilja je smiješan. Mislio je da mu njegov slatki bilje govori da izbjegava rodeo, ali duboko u sebi je znao da mu je ovdje mjesto. Samo nije znao kako da se uključi. Sve to je istina. Nasmijavati sve vas svojom nespretnošću, to mi je bilo suđeno da radim. Sad to znam. Nisam nikom htio loše, stvarno. Samo nikad nisam ništa volio kao što volim rodeo. Zato sam se ušuljavao i izazivao nered jer sam nespretan. Ispalo je da sam skroz krivo tumačio svoj slatki biljeg. To možda jest istina, Troubleshoes, ali svejedno moraš odgovarati za sve nevolje koje si izazvao. Ako sam griješio, prihvatit ću kaznu koja mi slijedi i probati se iskupiti. Iskreno govoreći, oprostili bismo ti nevolje s rodejima. Ali što ti je bilo sinoć da si oteo ove djevojčice? Da, kad smo kod toga...
Što stvarno moramo očistiti nered koji je Troubleshoes napravio? To će vas možda naučiti da slušate kad vam kažem da ne lutate. Zar nam nije dovoljna kazna što se ti vraćaš u Ponyville sa zlatnim trofejem, a mi s istim ovim butinama bez slatkih biljega? Pomogli ste Troubleshoesu da shvati što predstavlja njegov slatki biljeg. Zar to nije važna stvar za koju ste zaslužne? Pa to stvarno je važna stvar. I baš je dobar osjećaj. Znači, čišćenje je gotovo. Ne. Ambar diži, ambar gradi, 1, 2, 3 i ambar zajedno gradimo mi, 1, 2, 3 i koru diži, krede, uzmi čekić, radimo svi na stranu se okreniti i u paru zavrti. Hajde, familijo, bacimo se na posao! Iha! Ambar diži,